Maar dit is echt wel in bijzonder ding, hear. As se my op 'e duur it rydbewiis ôfpakke, kin ik gjin moai ynride, witst wol. Mar it is wol in kwestje fan it hawwen fan de saak is faak it einde fan it fermaak. Krekt as as je út iten binne, hoege je gjin, as je fol sitte, hoege je gjin iten mear, witst wol. Dat is in hiel apart is dat. Oh, se binne al gewoan. Nou, kom mar. Is dat in nije hobby, pony's? Ja, de hiele simmer al. Je kin better hjir even lâns rinne, jonge, dêr is wat te wêzen. Kom jonges! Se moatte eigentlik allegear wat ha. Want goed, it binne der 11. 11? 11, ja. Hoe komme jo no by de pony's dan? Hè? Hoe komme jo by om pony's te nimmen dan? Ik wit, ik wit net, kin ik eigentlik gjin útlis oan jaan. Nee? Nee, mar ik wit wol dat it in hiel aardich is. Kom mar Jelle! Gewoan omdat it in hiel aardichheid is, witst wol. Ja, mar ja, dan soe je tinke fan dan nimme we ien, mar jo hawwe 11. Ja, mar dat is krekt lykas mei iten. It each is faak grutter as de mage, hè. Dêr komt it oan. Kom jonges! Mar it is ûnder, jonge, it binne krinkjes ûnder, mar wolst it net leauwe. Mar it stasjon is dy bern, dan lizze se hjir yn de sinne, dy pony's, plat en de bern lizze der bovenop te sliepen, witst wol. Dat is aardichheid, hè. Sjoch, der is ien famke dy kaam at se wol ponymeisje wurde woe, ik sei jawol. Dy is beneamd ta direktrise en de rest binne assistinten, witst wol. Ja, dit kin je toch allinne mar leuk fine, of net, soe ik sizze. It begjint opeens te reinen. Hè? It begjint opeens te reinen. Ja. Ja, mar dat is wolris earder gebeurd. Ja, it is in bytsje in ferzamelplaat, hè. Der rûn ik yn de Westereen tsjinoan. Ik tink, God, jong, mar wa ferwachtet dat hjir no? Dat is in tricycle, in Simson Duo tricycle. Rydt 60 kilometer, kin mei twa man yn sitte. No, dy moat of moat fuort hjoed-de-dei, of ik moat him even opnij fervje. Even. Mar dit is echt wol in bysûnder ding, hear. As se my op 'e duur it rydbewiis ôfpakke, kin ik gjin moai ynride, witst wol. Mar it is wol in kwestje fan it hawwen fan de saak is faak it einde fan it fermaak. Krekt as as je út iten binne, hoege je gjin, as je fol sitte, hoege je gjin iten mear, witst wol. Dat is in hiel apart is dat. Mar jo sitte noait fol? Noch net hielendal, noch net hielendal. Ik ha al 30 jier in freondin, in hiele bêste freondin, dus ik bin hartstikke wiis mei. Allinne wy wenje in bytsje op ôfstân. Mar ja, dy hat noch drok, sit yn de, siet yn de tsjerkeried en no ja, wy binne al 30 jier byinoar, dus ja, wat moat ik dêr no oer útlizze? As it net werkte, dan wie it wol oer west, of net? Nim ik oan. As se like mâl mei my is as ik mei har, dan sit it wol goed. Mar goed, dan moatst, dan moatst har even freegje. Se wennet op de Willemsheerd, dus ik kin sa, jim kinne sa trochride. Ja, mar ik kin my dat út froulik eachpunt ek wol foarstelle, witst wol. It is, it is eigentlik ek net in, net in plak hjir wêr't in frou har no eigentlik bysûnder goed thús fiele soe, tink ik, witst wol. Nee? Nee, dat tink ik net, nee. Alles wat jo yn de hannen ha, dat lizze jo ek yn de húskeamer del? Oh, dat is my noch net opfallen, mar foarút mar. Dochsto it seist, dochsto it seist. No, de groeten. Wy binne minsken, wy sitte allegear mei pakesizzers. Us film is, dy sjit aardich op. Nou, Willem en ik bin, ik bin 75, Willem is 76. Dan Douwe wurdt aan 83. Dy liket jong foar syn leeftiid, mar en Jelle dy is krekt 37 wurden. Dat moat der goed yn om rekken te tinken, dan kin we âld wurde. No Jelle ken ik ûngefear al langer as ik sels leef. En Willem ken ik sels wierskynlik it alderlangst. En, uh, 60 jier zo wat toch? Ja. Nou, dat binne yn feite hiel waardefolle vriendschappen. In goede buur is beter dan een verre vriend, sizze se dat wolris. Want wy ha gewoan in protte oan inoar, ik kin net oars sizze. En wy ha in protte wille. Dus iderien giet syn eigen gong wol. Mar der giet niks op ôfspraak. Ik bedoel, mar dat, ja, se tinke no. Nee, dat is allegear spontaan. Ja. En as je him Sikke omskriuwe meie, wat, wat foar type man is it? Ja, wat moatst derfan sizze? Dat sil net tafalle. Nee, dat kinst net omskriuwe. Nee. Nee, hè? Dan hat er dit by him, dan hat er dat by him en dan komst hjir en Hoech je dan... net, hoech je net yn te hâlden. Nee, dat doch ik net, dat wist ik wol. Dan is er wer oan it hiem oprêden. Allinnich hy bliuwt deryn hingjen. Dan is er wer mei board oan it fervjen. Dan is de ferve wer op. Sit er yn de hinderhal. Ja, fan alles op de list. Ja, ja. Hy hat der mar plezier yn. Ja, dat is lang, dat is lang alles net, dus dat hâldt je wol yn. Ja, ja. Dit is dan in stikje Sweedse glory. Dit is in militêre Sweedse auto side by side Scania. Dy ha hjir noait riden, mar ik ha toen ien kocht en ymporteard. Dy moat eigentlik even wat fatsoeneard wurde, want dat ding hat ek niks draaid, 9000 kilometer of sa. Der stiet dan Alpine A310, dat is in hiel moaie. Hjir stiet dan in Mercedes Coupé. Mar it binne eigentlik allegear noch klussen. Der is sa'n protte en sa'n protte wat je noch Ja, dwaan miskien is wolle. dat it punt wol. Dat ik sis, it is eigentlik net oan te begjinnen. Ja. Ja, dêr bist wol skerp, dat fernim ik wol. Dêr bist wol skerp. Jo ha it firus net trochjûn nei jo bern? No, dat bin ek, ek gjin gewoane folgens my, mar ja, dy, ja, dy ha hun wurk en dy ha hun eigen bern en ja, se binne gelokkich hartstikke, se binne reedlik sûn allegear en no ja, dan binne je al in hiel ein hinne, of net? Ja. Mar sy ha net soiets fan, wy nimme dit oer en. No, se sil wol, se sil gewoan, se sil wol tinke, menear, hy giet op 'en duer wol en dan sjogge we wol wat der is. Ja, úteinlik bliuwt der net safolle oars oer, of wol? Litte we no earlik wêze. Sjoch, natuerlik meitsje ik wolris in berekkening. Ik tink, as ik it no stadichoan allegear wat útferkeapje, dan kin ik se miskien in pear sinten jaan. Mar ja, ik tink, ach, ja, eigentlik wol ik ek noch net dea. Want dat gebeurt op 'en duer fansels, dêr hoege je weinich oan te dwaan. Dat is earlik wêze.